Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Iwan Rezeki. Saya mahasiswa program studi profesi nurse Fakultas Keperawatan dan Kebidanan Universitas Prima Indonesia. Baiklah, saya akan menampilkan hasil kerja saya, yaitu role play tentang latihan batuk efektif. Berikut videonya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana keadaannya hari ini, Pak? Baik, Pak. Siapa nama Bapak? April Jawab, Pak. Umur berapa? 24. Coba kita lihat, Pak, dalamnya. Oh iya, sama ya, Pak. Baiklah, Pak. Saya akan melakukan tindakan keperawatan, yaitu latihan batuk efektif, Pak. Apakah Bapak bersedia, Pak? Bersedia, Pak. Baiklah, Pak. Coba Bapak berdiri, Pak. Dulu, Pak. Nah, ini coba diminum air hangatnya, Pak. Coba sebentar, Pak, ya. Tangan ini, Pak. Nah, kita akan melakukan tindakan tentang latihan batuk efektif, Pak, yaitu tujuannya untuk mengeluarkan dahak atau sekret yang ada pada Bapak. Nah, Bapak ikuti yang saya katakan ya, Pak, ya. Mari coba Bapak tarik nafas, Pak. Keluarkan, Pak. Tarik lagi, Pak. Keluarkan. Sekali lagi, Pak. Nah, coba yang terakhir. Nanti kalau yang terakhir ditahan, nanti Bapak angkat ininya, Pak, ya, bahunya, Pak, ya. Coba, Pak, lakukan, Pak. Tarik nafas, tahan, angkat bahunya, Pak. Lalu batukkan di sini ya, Pak, ya, secara kuat. Nah, baik, Pak, sudah, Pak. Ya sudah, Pak, silakan tidur kembali. Nah, apa yang Bapak rasakan setelah itu tadi, Pak? Apakah sudah merasa agak lega atau gimana? Sudah ada, Pak. Oh, baiklah, Pak. Nanti dahaknya akan dibawa ke laboratorium ya, Pak, ya. Ya, Pak. Nah, baiklah, Pak. Hanya itu tindakan dari saya. Nanti apabila ada keperluan hubungi saya di meja yang depan ya, Pak, ya. Ya, Pak. Baiklah, saya tinggal dulu ya, Pak. Ya, Pak. Kasih, Pak, ya. Assalamualaikum. Besar. Baiklah, hanya itu role play tentang latihan batuk efektif. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.